everyone, welcome back to the channel. Thank you for your love, thank you for your support. Apni khan sob ke khushi pa aru thanks te etu janai di ase. Bishi manu etu channel ke share kuri ase, like kuri ase aru subscribe kura karne apni khan ke khushi pa etu janai di ase. Thank you. Aji la video ase ekta bishi important information eneka circulate kuribole aru apni khan ke janai dibole karne thaka para etu banai kena ase, specially school jai thaka bacha khan karne aru parents khan karne. To as per NBSE laga directive hisab te online class lobi koi kena eneka ekta order nohoile ba ekta circular ahi kena ase koi kena ase. To All Nagaland Private School Association Mon Unit aru etu association la bitor te kiman ta private school ase, tahan logote ekta information dibi online class nohoile ba kuntu line para, kuntu angle para hoile bi, kuntu jaga para hoile bi, bacha khan ke etia tu students khan ke eni buhibole nadi kena tahan la lessons khan tahan ke kinika punchai dibo na koi kena tahan ekta circular ulai kena ase. Etu apni khan ke in detail moi olop koi dibo. Acha, first te ase niju niju la school te WhatsApp group khuli jabo. Class nursery para loi kena class 10, 11, 12 tak niju niju la school te WhatsApp group khuli jabo. Etu ekta. To first step ase nursery to class 7. Nursery to class 7 bacha khan logote, students khan logote, tahan logote notes to WhatsApp, through WhatsApp para pai jabo. Aru etu WhatsApp kinika pai jabo, kun para cholabo koile students khan na cholabo. Hoile bi taila parents khan nohoile ba guardian khan tahan para he etu mobile to thuribo. Ene apuna tate ki tu notes di ase WhatsApp te, etu khulibo aru bacha khan etu sai kena etu note down kuribo. Second te ase bishi ekta sensitive group stage enika kobo moikhan, class 8, 9 and 10. So class 8 and 9, 10 logote toh hard copy dibo, notes banai kena ase. To tahan ahi kena etu notes collect kuribole lage. Aru tahan phone na cholabo. In case phone cholabole ase koile bi taila parents khan hi cholabo. Jodi khobor khan dibole ase, ki ki ase koile bi toh through WhatsApp koile bi parents la through para he information khan pai jabo. Hoile bi students khan class 8, 9 and 10 tahan karne already prepared, already khotom hoina hard copy notes thakibo. So etu ketia collect kuribo lage, etu moi aru piche te koi dibo. So coming to the third, class 11 aru 12 secondary, tahan logote toh online class thakibo. Aru jodi materials, if needed, necessary nohole necessity ase koile toh tahan ke bi hard copy provide kuribo koina janai di ase. To etia apni khan bhabna bhabi thakibo, bhabna kuri thakibo, kinika collect kuribo etu materials nohole ba etu notes toh kinika lobo bhabi thakibo. Etu karne moi etia apni khan ke etu kobole mon toh school laga office ekla khulibo, nije nije laga school office khulibo. Tate apni khan ahi kena nije nije laga class wise te etia koa nishina WhatsApp group create kurina thakibo. Apni khan ke through WhatsApp para he apni khan ke information dibo. Etu karne nije nije la school la office he khulibo, school na khulibo, only office, only the office khulibo. Aru etu la timing ase morning 10 to 12 noon. Iman etu duita majo te he, etu in between that 10 AM aru 12 noon etu majo te khuli thakibo. Aru Monday to Friday khulibo. So apni khan ahi kena nijor la materials collect kuribo pare. Aru ekta ase, ANAPSA la directive hisab te class 8, 9, 10 logote bi online class kile nadibo koise koile toh ajikali ini ekta precaution karne ase. Beshibhag bacha khan study te focus nakuribo, mobile laga online etu through mobile para lesson learn kuribole ase, nohole online teaching ahibole ase koile toh bishi manu, bishi students khan study te focus nakuri kena games khan nohole ba mobile rakha la naam te aru lesson learn kuribole la naam te koina alag phale chulaile nohobo koi kena tahan karne special hard copy notes prepare kuri kena ase. Hoile bi ki tu information dibole ase, etu tu taila parents khan laga etu WhatsApp group te thakibo, to tate he pai jabo koina etu bi apni khan ke janai di ase. In case apni khan jute buja nai aru doubt ase, apni khan aru information aru bishi deep aru janibole mon ase koile moi helpline number likhi na rakhibo niche te. Apni khan etu video ekla nasai kena niche te description bithor te moi contact number aru helpline number moi dibo. Apni khan etu phone number te call kuribo pare aru apni khan la doubts khan clear kuribo pare koina etu bi janai di ase. Aru etu school la information ekla nohoi kena etu logote aru add kuri kena alag ekta apni khan ke information nishina aru khushi la etu khobor bi ekta janai dibole mon ase. Moikhan la DC, Deputy Commissioner, tala through pra, district administration through pra, etu lockdown, etu time, aji la time te moikhan bishi manu bahar te ulabo napare, saman kinibo napare, enia howa pra home delivery service etu start kuri kena ase. Najana khan bishi thakibo, jana khan thakibo, etu pra najana khan karne aru contact kote pabo na koi kena apni khan enika bisari thakibo. Etu karne apni khan logote apni khan ulabole napara pra etu home delivery enia service start kuri kena ase. Etu pra kha lua, food kha lua karne, gas karne, pani karne, apni khan sob aru sobji khan apni khan osor te ani dibole, green vegetables, moikhan bosti pra, kheti pra, bagan pra ula khan apni khan osor te ani dibole. Aru ekta bishi important ekta moikhan ekta friend aru yate thaka moikhan sathi, tai in case town majo te apni khan kunba bemar hoi kena gari nathakise koile bi tai la gari dibo, service dibo koi kena ase. To tai la contact khan bi moikhan sob yate description te moi sob contact number likhi na dibo. So apni khan bahar te ulabole lage enia nohoi. Etia koi thaka nishina niju niju ghor thakibi, kitu saman lagi ase, apni khan etu contact number phone kuribi aru tahan ghor ani dibo. Apni khan khali location kobi, tahan olop delivery charge olop lobo, hoile bi saman jai kena apni kina aru tahan pra ani dia saman la dam tu eki thakibo. Etu karne apni khan ghor te na ulai kena home delivery service etu apni khan utilize kuribi, dhuribi koina etu bi janai di ase. So thank you so much. Aru jodi doubt thakise koile toh, apni khan kiba ekta clarify kuribo mon ase koile toh moi la etu video la niche te comment kuri dibi, so that moi apni khan ke aru reply kuribo paribo, kitu doubts ase moi clear kuribo paribo koina etu bi janai di ase. So thank you, thank you so much. Sob manu bhal para thakibi, stay home, stay safe. Aru eki logote etu bemar paribo de koina apni khan ke sob bi etu ekta akha rakhibo, pray kuri thakibo koina etu janai di ase. Aru morom para apni khan etu channel ke morom para support kuribi. Aru notun thaka khan, aru notun etia sai thaka khan bi etu channel ke subscribe kuribi. Moi ke bishi madad hobo koina apni khan ke etu bi ekta request kuri ase. Thank you so much.